Horas madihita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hatani tu hatta. Jimulu mahita martangiang. Asin roha madihamu dohot dame na siar di bata ama. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tu hatta naga betrupuk jamita di partangiangan di bagasa tikion. Tarsurak do di ulaun ni apostel onom. Ayat sada sahatu pitu. Ta pewtihuk majo hatani turpuki di bagasa rohat tabi songonom ma didok. Alai diakka arii lemmanabama torop ni sisiani. Jadi marmunguk mahalak junani dopak halak hebir. Ala tertading akka parupuan nama balus yang nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di paria na 1025 sadok huriai di dokma. Dang denggan hupa pudihami hata ni depata. Lahu paturehon akka asiasi. Ope aliak kadongan. Diorihamuma siat tonga-tongamuna pitu halak na denggab beritana. Akka nagot todi jala napatas marroha sipa bakitota tu ulauni. Alayang gohami tangiang doh ulau jamitai matong huha padutuk kami. Jadi lomoma rohani nasahuriai dihatai dipilih ma si Stefanus sedahalak nagok haporsiaon doh tod di perbadia. Dungi si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon, doh si Parmenas, akup nii si Nikolaus, sada parguru sian Antioquia. Akkai ma di pajongjong tujulu ni akka aposteli, jala martangiang mahuhut mangapehot tangat tunasida. Jadi lam rarak mahatani di bata, gada situtu matorop ni akka sisiar di Jerusalem. Akka malipe torop do mangului Porsea. Ima sahakna. Donga saha Porseaon, dung lam martabba torop ina Porsea di huriana perjului, lam tabba ma nang akka sihubasan ni akka aposteli. Dakola ma maritahon hatani di batabe di hubasina sida. Alai sahak do tunapature akka asiasi, manang patupa ulau diakoni sosial. Lahu mangurupi akka ruas na pugus, songon akka ina na mabalu. Alai alanunga tabba bilangannya kana porsiai, dak saibui besude dijangkau akka aposteli. Gabi adong madiba na marumutumut, ima akka halak junani, namak kilala, dang adil perbagi ni bantuan parasin rohaon ditikii. Ala adong akka parupon na pugus na mabalu, siat tonga-tonga ni nasida, nasodapotan pengurupion. Alai terlepas manang alaniaha ubay bui dang dapotan dibasin akka parupuan na mabalui, songon na taida naking diturpukon, pitor tinggildo akka aposteli menanggapi ungut-ungut na masa ditikii. Responsif do akka aposteli, lahu marnida ahado sialana ubain dang dapotan asiasi deba akka parupuan nemebalui. Dung diuji akka aposteli mengevaluasi, ternyata salah satu kendalana nahurangan personil do nasida. Aihola 12 halak do torok ni aposteli. Artina dak seibang be torok ni aposteli tu partabba ni jumlah ni ruas si hubasan nasida. Mulu taida di ulau ni apostel 4 ayat 4, nunga mar 5.000 torok ina Porsia tu Tuhan Yesus ditikii. Ipe akkabawa dope, dang dohok dope bilangannya kaparupuan. Jadi marningot torok nina Porsiai, totu dak saibui be akka aposteli menjangkau sude akka pakkubasion di huriai.
dampakna gabe adong ma na tertading manang nasodapotan di pamurupion Asia-Sii. Donga sa porsiaon, lahu mengatasi persoalan ini sepakat ma akka aposteli. Di papunguna sida ma sadok huriai, didok akka aposteli masongonon. Dang denggan hupa pudihami hatani debata, lahu paturehon akka asiasi. Ope aliak kadongan, diori hamu masyat tonga-tongamuna, pitu halak na denggab baritana. Akka nago todi, jala na patas marroha, si pabakitota tu ulauni. Alayang guhami, tangiang doh ulau jamitai matong, huha padutok kami. Imanak kaning, na taida di ayat 21 ay opati. Jadi asa unak tading akka aposteli di ulau tangiang doh memeritahun hatani debata, holan alani napature asiasi, manang alani napature ulau diakoni, dipangido ma asa dipilih huriai, pitu halak siat tonga-tonga nasida, laho pabakiton nya ka aposteli tu ulaun asiasi. Artina rikok matenaga jala merbagi tugas. Asabui akka aposteli fokus tu ulaun manang yakuk kuriai doh memeritahun berita nauli. Ai akka aposteli do nagabe sikat ni Kristus ujui. Lahu memeritahun hatani debata lumubi tu akka nasoporsia dope tu Kristus. Moloduk sukup tenaga jala merbagi tugas totu buima lem tudengganna mardalan akka ulo pakkubasion di tonga-tonga ni huriai. Ima sikap responsif ni akka aposteli lahu mengatasi persoalan na masa di tikii. Donga saha porsiaon ubege paddohan ni akka aposteli lomodo attong rohani huriai. Jala di bagasalas ni roha do sedani roha dipilit tureima pitu halak khobar tu kriteria na pinangido ni akka aposteli. Terpilih madisi si Stefanus, si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon, doh si Parmenas, dohot si Nikolaus. Nasidana pitu ma dipajongjong tujulo ni akka aposteli. Dungi detangiakon huhut di pasu-pasu akka aposteli mana sida na pitu. Tuna sida ma didelegasihon akka aposteli ulau diakonia. Lahu makubasi jala pature akka bantuan tu akka ruas na pugus, na hurangan, dohot akka ulaon na marperdomuan tu parasin rohaon di tonga-tonga ni huriai. Ang giat unang masabe kesan na so adil jala na patubu ungut-ungut di huria na parjului. Donga sa porsiaon, duktaba personil jala dung merbagi tugas nasida, gabi boy ma akka aposteli fokus tu ulaon memeritahun berita nauli. Jala hasilna lam rarak mahatani debata. Lam gada nang torop ni akan aporsia tu Kristus di Jerusalem. Nang akka malipe na sebelumna manulak Yesus Kristus gabe torop dosien nasida na porsea tu Kristus. Donga saha porsiaon sada tiruan nama cadenggaddo na pinatupa nyaka apostel diturpukon. Pitor tanggap responsif do nasida mengatasi persoalan na masa ditikii. Songoni matong neng jupang di tonga-tonga ni pakkubasin ni huria di partikiano. Naing adong kepekaan, tanggap, responsif, laho pahicaton, doho padimudimun akan adenggan di tonga-tonga ni huriai. Unang masih pasubu-subuan, unak paula sodiboto, alai ikon na saling peduli ma, laho mabay tunadenggan, songon pamatang ni Kristus. Molo taringot tu na merbagi ulaon, manang merbagi tugas di huria, nunga denggani diaturhon huriatta. Ido ubain adong uluan
adok parartaon, sekretaris huria, bendahara, adong situa sektor, adong dewan kenonia, marturia, diakonia, dohot aka seksi nyaka dewani, adok tok panitia pembangunan, dohot aka panitia ni ulaun na meragam, na pinatupa ni huriai. Artina molo na merbagi tugas nunga uli dipatupa di tonga-tonga ni huria. Alai persoalanna responsif do laho pahiccaton ngulu partodion ni huriai manang dang dope. Tanggap do manang dang dope. Om managabe renungan di tonga-tonga ni perhuriota. Moliate ma mulu jupang sikap na responsif lahu padimudimun akan adenggan di perdalanan ni huriai songon pamatang ni Kristus. Alai mulu adong dope na makilala na hurang responsif manang na merasa holan paimaima respon ni halak tuibana. Tatiru ma songon nabinahan niya kapostel diturpukon. Asalam rarat jala lemmer perbui berita nauli nong saha di tonga-tonga ni huriai. Termasuk do nang di tonga-tonga ni keluarga pe. Molo dang responsif mernida akka dinamika na masa di tonga-tonga ni keluargai, boido gabi mengganggu tu keharmonisan ni keluarga sendiri. Ngadi boto amat tayro paning say batu-batu inatay jala ngeliam mohok muse. Alai hola di boto songonidui dakpit tor tangga rupaning amat tay manuhor ubakna manang mabumbarubat. Alai tarhonado pelaw amat tay marnonangi do akadonganna. Kan ngagabi patubu juk niroha namai di inatay. Atong tada ninauksaha berita nauli di tonga-tonga ni ngulutta. Mersiadu mahita patuduhon perbuai ni berita nauli i diakka parsaurat tabi. Merhite na patupa akan adenggan na tau padimudimun pamatang ni Kristusi. Responsif mahita mernida jalamak kubasi na tau pasangapot Tuhani. Baik di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni keluarga, dohok di tonga-tonga ni masyarakat, hobar tuhata ni Tuhani. Aidalat tadui lahu makatidakon holong ni Kristusi naung jumulo tanggap responsif manubus ngulut tasyen hamaguan ala ni dosai jala taruli hita dihanguluan doh akabaga-baga las niroha. Amin martang yang mahita. Muliate ma ali Tuhan dihatam nakubigi hami ajari jala tugu-tugu mangulu nami asa tahu hami lau patupa akan adenggan dia kapar sawaran namibi mar hite-hite Yesus Kristus martang